È di nuovo libero tra i suoi amici, i suoi parenti e la sua gente, che l'ama profondamente e che mai ebbe a dubitare della sua innocenza. È una tiepida sera di maggio. Bacchis, in compagnia del cugino Vincenzo Arangino, si dirige verso la casa di Michele di Villa, altro suo parente. Eh, ci fusti in irisero, ti fusti spassiau, e meda puru. Mi at a pràghere a mimmi puru ogni tantu a staccare e mi divertire, ma osservare meda e non s'acudit mai, poi puru so tiradu ogni parte. E tue, stentau meda ti ddue ses? A it'ora ses rientrau custa notte? Eh, iant a essere is duas o is tres cando seu furriau. Eh, Bachis, depis istare atentu a non t'apuntare cussas oras in giru, ca podet essere perigulosu, e giai dd'iscis ca is cosas malas si faint sempre a su notte. Ma ite 'olet chi mi succedet? Iscaresciu ti ses de totu is annos chi apo passau girande in su monte, in su pranu, andando solu in terra agnena. Ih, mi paret ca is avvertentzias tuas arribant tropu tradu. Deo non mi ne seu iscaresciu, Bachis, de custas cosas, e non mi ne seu iscaresciu mancu de cussos chi t'ant custrettu e t'ant portau a fare s'isbanniu. Basta, Fisente, non ne 'ojo mancu prus trattare. Eh, tue Bachis, piga nudda tropu a sa lezera. Giai dd'iscis ca is nemigos tuos funt ancora 'ios e in giru, e prus inchietos de prima, e non ti ses bastau su chi ses passanno e su chi as passau. Depis istare atentzione, Casti. Non ti ponnes pistighignos po me, Fisente. Abarra tranquillu, giai fatzo atentzione. Como però allonghia su passu ca depeus andare a domo de Micheli ca tenet gente. Signor Fazzella sa pobidda. Eh, funt arribaos irisero de Casteddu e ddos bolio saludare. Ah, beni, Ninno. E mi at a pràghere a ddos saludare eo puru. E poi no ia bòllere chi t'apuntes a orrògliu peri in tzilleris e fatzas incontros malos. Poi irisero apo incontrau a fulanu e non m'est pràxiu po nudda comente m'at castiau, cun una rispavalda, de isfida. Ma, po me funt organizanno calicuna cosa, Castebach. Eh, tranquillu, tranquillu. Move però. Beni, Ninno, ja gnoru. Bachis. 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 Bachis, arrispondemi, ite t'at sucediu? Bachis, po amore de Deus. Bachis, arrispondemi. Bachis. Micheli! Micheli! Oh, Bachis. Succurre, succurre, ant sparau a Bachis. Eh, ite Bachis? Ite Bachis? Ite at sucediu? Oh, dd'ant sparau, dd'ant sparau. Sparau, chini? Non dd'isciu, de cuddei, de cuddei, non dd'isciu, non dd'isciu. Ti dd'apo nau, Bachis, a istare atentu, poita non m'as iscurtau? Ah? Gesù no est possibile. Tzerria a su predi, tzerria a su predi, a su predi, tzerria a su predi, tzerria, vai, tzerria a s'arretore. Oh, no est possibile, no est possibile. E Ninno est, ite paret? Bene, su gli puntina. Gesu, Gesu. Gesu, frade meu 'e su coro, Gesu, frade, ite t'at acontessiu, frade 'e su coro, Gesu, frade meu, oi, frade, frade. T'ant sparau, t'ant sparau. Ite est sucediu? T'ant sparau, t'ant Oi, sparau. Bacchi, Su maistu! Bacchi, teni Su maistu! Oi, beni mi. Oi, nos est calau s'errore! Oh Deus! Deus! Gesu, frade meu. Oi, Gesu. Oh, ite errore est custu! Oh, su predi, t'ant sparau a Bacchi, t'ant sparau. Non dd'isciu, non dd'isciu, non dd'isciu. Oh, male, male. Coro meu, coro, coro, coro. Domino vobiscum. E cun spiritu tuo. Oremus. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, et inviatur in te omnis virtus diabolis, per impositione manu nostra, e invocatione gloriosa e sancta Dei genitricis Virgini Mariae, eiusque incliti sponsi, Iusep, et omnium sanctorum, angelorum, arcangelorum, patriarcharum, prophetarum, apostolorum, martyrium, confessorum, Virgilium, atque omnium simili sanctorum. Amen. Per ista santa unctione et sua piissima misericordia, indulgentia tibi qui per visum aurum odoratum gustum tactum risum deliquisti. Dio si dia viere fritu che in su nie, frate. Oh, frate meu. Oh. Bacchi sulil Maria, frate s'anima mia, frate s'anima mia, a ci sparaudia, a ci da disparau, Uancu ese portau, uancu ese portau, cancarada sa manu. Su maistru, custa est sa paga chi nd'as tentu, custa est sa paga, po totu su 'ene chi as fatu po sa 'idda 'e Aritzo. Figiu, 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 sa sorte chi as tentu, figiu, figiu, no as connotu su tempus, figiu, figiu, ca fiat annada mala, figiu, figiu, non ti dant prapada, figiu, figiu, sa 'idda in anneu, figiu, figiu, a pagare ddu lasso a Deus, figiu 'e su coro. Oi, bene meu, bene meu, ite t'ant fatu, bene meu, ite t'ant fatu. Ant mortu s'isposu meu, su chi mi 'aiat recreu, s'isposu meu ant mortu, finiu est po me su gosu, dd'ant ocitu in su caminu, a cropos de balla finiu, fuliau in mesu de sa 'ia, bene meu ite istracia. Coro meu bene dd'as tentu su dannu, ocitu ant a Bachis de Aritzo su 'antidu. Coro meu bene est forte s'iscuta, ti pragno a suncultos sa 'omo nd'est ruta. Non mi seo acatada, no ca fio sonnada, non mi seo sapia, sa morte in domo mia.